Amen. Keze tsali khu 272, Kemesa Kezizha. Tsali khu 273. Kedi penuo kebau hau chümia Niepuu tshelalietuo. vor di Niepuu rüsuocie, Khriesidi 16 chü pie puo thela chülietuo. Jisu Khrista, uko kelakelieu, uko pete la penuo kevor kenei Christmas se peteko pesishüyawe. Pastorko mu u liethoko pete za nu rei, nieko pete zelieyawe. Tsiedo uko kerüsuo tei hau nu, Niepuu die se di kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor. Tsie Eli Keneisanuo Suokhrie mu Eno Neikrutuo Suokhrie unie bu tsali nu uko tashütuo. Tsali khu 148, 148. Themia pete nie neiliecie. U liro pete kezhü sie tha di chü. Themia pete nie neiliecie, Niepuu kijü vorte, nieko süla, nie keselie, kelakelieu vorte, kelakelieu vorte, nieko süla, nie neiliecie. Kijü pete nie neiliecie, kelakelieu lite, nieko puo dze pie pu zocie, kenei pesishülie, kenei pesishülie, nie pete puo za putuo. Kephouma mu di salie lho, nu suo kecü cüte, mirse kewa kijü hau mo, theja se vorshüte, theja se vorshüte, nieko süla nie neiliecie. Ngukemezhie ketho se di, kijü mo di zotuo, zapu zayie, puo kemiatho, puo kekhrie u mhodzü, puo kekhrie u mhodzü, kemia pete puo za tsecie. Bala levi. Zhapu die bu kesie so di puotei selalietuo. Ketho die kephrü, Eno Rükuozalie Khromo keweu nu, Enoli Jesetuo Liezietsu kesau nu, kecha kechü Doctor Rükuovilie Sachü Pastor, Miali Tsali, Eli Kenei Sachü, uko bu cie kesie so di puotei selietuo. Ketho die phrüketa mhodzü, dietsa puo pu mhodzü rünu mote. U kelakelieu, u Niepuu Jisu Khrista penuo kevor kenei Christmas dielie hauha pie u tsü phrü pete tsüshü mo tsü khiewe. Uko pete la penuo kevor thie kenei Christmas teisozha. Kenei dielie hauha a kikru za nu mu hieko thepfuko krotho pete za nunu, japie nie pete tsüshüwe. Kehoupuo bu rei Ukepenuopfü bu japie nie tsü di, Kevi kesorhou chü mu rhei kechau chü di teicie hau vorkezhü mhodzü nu huo vokelie chü thienyü. Tsiedo ketho die keweu nu phrüshüketuou, Keriekitho thuthe 3, Keriekitho thuthe 3, khuso 1 nu 19 ketso phrüshütuo. Themia krüketa. Siro Ukepenuopfü Jihova chükeshü khunuo pete donu tinhu puo do vikuo. Puoe thenupfü ki, Kepenuopfüe nie ki, nie tezieu nu si puo si rei tsü hie isü me? Ru thenupfüe tinhu ki, tezieu nu sibo kekreiko pete si tsülie vi, derei tezie meco nu keba sibou si tsülie lho. Kepenuopfüe hienie ki, nie bu tezie meco nu siu si tsülie lho, süu bie rei lie lho. Nie süu tsü morei bie liro, nie siata zotuo sishülie isi. Derei tinhu sie thenupfü ki, nie sialie lho, Kepenuopfüe nie süu tsükelie sie, mhi rholie, mu Ukepenuopfü mhie di, kevi kesuo sitaketuo si bakecü la, sikeshü zo silie. Siro thenupfü sibou zivi, mu puo si tsü viketuo ngushü, mu süu tsü ro mha silieketuo sidi menguta. Sidi puo nhasiu rie tsülie, mu hopie puo zeketuo puo nupfu rei tsüshü, ru puo rei tsülie. Sitse unie kenienie mhi mhirho parta, ru unie kenienie methuo keba silie. Sitse unie chiede nyü terhü kemalie di pie unie whelie. Theva teiki unie Ukepenuopfü Jihova tezieu nu rühouketuo pfhe silie. Sitse themiau mu puo kimia unie Ukepenuopfü Jihova mhodzü michie di, siboko donu rüshü bata. Derei Ukepenuopfü Jihova themiau kie di, No kirapuo ba ga si. Sitse puo sie, A tezie nunu n pfhe si di michie di rüshüte. Kekreilamonyü a methuo keba la sishü. Sitse Ukepenuopfü sie, Supuo, no methuo ba shü ga? No a n bu tsühie nu keshü siu si tsülieta zo monyü sishü. Sitse themiau sie, No thenumiapfü puo bu a ze ba nu di a tsükeshüpfü, nhasiu pie a tsü di a bu tsüliete sita. Sitse Ukepenuopfü Jihova thenupfü ki, No kiüdi mha hau chüwata ga? Idi ketso. Ru thenupfü sie, Tinhou a se pie a bu tsüwate ita. Sitse Ukepenuopfü Jihova tinhou se, No hau chükewa la, khunuo pete donu, mu nhanu nhachü pete donu, n bu rüse kepfüu chütuo. N bu n vapie rünuo geinu rüyietuo, mu n kerheichie nuo phe tsütuo. A thenupfü nie bu kengumvütuo, puoyie mu n yie donu. Puo bu n tsü kede chietuo, mu no puo phichü medutuo, sishü. Siro puo thenupfü ki, Ae n bu nunei pfüketuo ki n mezhie chü pekrashütuo, mu n bu kezie nunu nuo penuotuo. Sirei n bu n nupfu mengu tuo zotuo, mu puo bu n kekhatuo. Siro puo Adam ki, No n kimia pfhe rünyü di, a n ki süu tsülho ikeshü nhasiu tsüwate, n la kijüu bu rüse pfüte ho. N rheichie mehoumezhie di, süu cie tsü di n va pfhütuo. Zohu mu u hu kenyi nha n la pelhoushütuo, sidi n bu lie nu nhako rei pfhü tsütuo. N rükhrudzü nunu n bu n va pfhü tsütuo. Rünuo nu la vota kemochie, rünuo nunu n chülie zo, no sü rünuo ze ru. Mu n bu rünuo mevi latatuo, siwata. Isaia 9:6 sa phrüshünyü. Nuo puo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, mu kekuo pie puo bu kakituo, mu puo za tho pie mharhü kesiu, u ngou kekuo Kepenuopfü, kechachie puo, vitho kedi nuou chütuo. Niepuu die phrüpie kezashüketuou liro, Mathi thuthe 1, khusokhu 18 nunu 25. Mathi thuthe 1, khusokhu 18 nunu 25. Jisu Khrista kepenuo. Siro Jisu Khrista penuokecü hamhie, puo zuo Maria bu Josef ze kereituo kevakha se tuota. Derei unie thenu thepfu chü lhouketa mhodzü, süpfüe Kemesa Ruopfü geinu nuonyipfü tuokecü keta silie. Siro puo nupfu Josef miathomia puo zo cü la, mechü mhodzü nu puo bu thatha pfünyü mo di pekhre puo khawa nyüta. Sidi puo mha hau le keba nu puo mho geinu Niepuu dieliemia puo puo ki vor di sie, David nuou Josef, no Maria liepie n kimia chü michie hiecie. Puo nuo lhoupfü kebayo Kemesa Ruopfü geinu zokecü la, puo thepfumia puo penuolietuo, mu no puo za thopie Jisu chüliecie. Kekreilamonyü puo themiako kephouma nunu uko kelalie zotuo cü la sita. Mha hako pete chüketa thiedzü Niepuue siedzekesiu geinu pupie kezhüu chütsilieketuo la zo. Hare, rü phusepfü nuonyi pfülie di thepfunuomia puo penuolietuo. Mu uko puo za thopie Emmanuel chütuo. Mu Emmanuel tsa Ukepenuopfü u ze bate isi. Süsie Josef tso shierlie tse Niepuu dielieu puo ki pukeshü tuoi, süpfü liepie puo kimia chülie. Derei puo puo nuoyo penuolie kemochie puo kimia si mo, süsie u nuoyo za thopie Jisu chülie. Niepuu bu japie puo die mehoshüte. Kenei Christmas kelhoukeshü se, kepelemia pete kelhoushüya, Jihova keneiu bu pete ze balie thienyü kecha chülietuo. Teigei keba kekhrie kemesa Niepuu, kediko mho kediu, niepuko mho Niepuu, hieko Kepenuopfü, thetshe therhu pete n vie, tei mu kijü chükeshü a Niepuu, sünu ketuo pete chü mu rheikeshü Kepenuopfü, hieko n mhodzü nu n rüsuoya, hieko n za kie di n mhodzü nu vorya we. No Niepuu n nuonuoko ze ba di n nuonuoko khruohishü. Tsiu siro Niepuu hieko keze vor di, kro di chü di n rüsuokecü rüsuo hau nu, n za bu kijüu nu zapuzayie mu thetshe therhu pfükelieu chücie. Kekhrie Niepuu no n nuou Jisu Khrista ketsepie, puo bu rüsewaketa kijü hau rhalalietuo di no puo khapie hieko ketsüshü. Kekhrie Niepuu puo bu kijü nu penuo kevor, thie Niepuu hieko kethezie pie n tsü di, n nuou Jisu Khrista bu kijü nu hieko phusu chüshütuo di vorkecü la, hieko kethezie se di n mhodzü nu n rüsuoya we. Kekhrie Niepuu Jisu Khrista penuo kijü nu kevor ki, kedimiako zo shierei michie pie mhapuo chüta. Jewishmiako zo shierei kedakelie seyiekoe Niepuu, latsa uko nuoranuomia puo se uko kedi chülho di puo melie. Derei Niepuu thie no n kekhrie ngukemezhie nu, hieko bu Jisu Khrista kediu zokecü, Jisu Khrista kijüu rhakelieu zokecü, Jisu Khrista kijüu kephouma rhalietuo di penuo vor zokecü, silie di kepele nunu hieko bu n ze khrietho chükelie hieko kevi kekuo nunu mo we. Hieko rei Niepuu n kekhrie ngukemezhie la motuo kecü sie, Hieko rei Niepuu n thi, hieko rei n le ketha chü. Nuoranuomia puo kikemhie di hieko kelalietuo mu idi hieko rei Niepuu n thi mu n ngupie hieko nou setaliekevi kelhou zo. Morei Niepuu hieko kepele kelhou sünu rei pfhülie si mo di Niepuu kezei nu tuo zo di, mha kekrei puo Jisu ki vikuokecü kemhie idi, pemo kese di hieko kelhou lhou tuotaliekevimia phre zo. Hieko kephouma nunu rüpo rüvüpfü tuotaliekevimia phre zo. Derei no n nuo Jisu Khrista penuo kijü nu kevor, kezei nu ketuoko kezie puo ngushütakecü, hieko bu rei kezie hau ngukeliemia chükelie la n pezie we Niepuu. Thie Jisu Khrista penuo kijü nu kevor, o Niepuu no puo khapie kijüu chükeshü kemhie di, puo bu nu Kalvari geinu n medoko chütsishü di thie Niepuu hieko bu puo pelekelie khe bu, telhe kechachie se di u vie chü, telhe kechachie siedze se di u vie chü, kijü nu kelhou ki Niepuu, kenei nu shierei, thenu kesuo nu shierei, hieko bu the Jisu Khrista geinu siedze kemerü ngukelie ha geinu, kethepfu kekhru ngulie di teisonhie hieko kelhou lhoutuoyakecü la rei n pezie we. Kekhrie kemesa Niepuu hieko tsiedo, Niepuu Jisu hieko neithor zokecü, Jisu vithor zokecü, Jisu mhiekecü puorei tuo mokecü, Jisu chau zo mu kethou zo mu kerheirou zokecü, rükra di Niepuu thie hieko nou thepfu, hieko kepele nu hieko nei di mhodzü nu n rüsuozhie we. No ngumezhie di Niepuu n nuonuoko khruoshücie. Thie Niepuu hieko Christmas chü di kepekro zhükecü haha ze di, no Niepuu thie themia lhou u süsü tuoketamia bu shierei, kethepfu ngu laliecie. Kepele nu thachü meku tuoketamia bu rei, kenei kekhruo kethepfu ngu laliecie. Kechükenyü chü di kemezhie, u cha mezhie tuokecümia bu shierei, kethepfu kekhruo kesürho ngu lakelie chücie. Kekhrie kemesa Niepuu hieko kelhou kemerüu sü no ze ru. Niepuu hieko tsiedo teiso ha shierei, n za kie di Niepuu, n la motuo kecü sie hieko ki tuo shikecü, haha rükra kesa di Niepuu hieko mhodzü nu n rüsuo, hieko n za kiezhie we, no hieko ze ba di hieko khruohishücie. A Niepuu tsiedo kerheiro ha thede puo ler di krodi chü di n rüsuo zhükecü, no ha tsü gei Niepuu n kemesa Ruopfü bu n nuonuoko rüchüshücie, n nuonuoko chü kesashücie. Miapuorei bu Niepuu, Jisu penuo kijü nu kevor, kephoumamia rhalietuo di vorkecü hau va jokewa chü hiecie. Kekhrie Niepuu themia huomia nie, u kepele kelhou nu u kese dodzü khrükhrelie mo di tuoya liro, no süko sü shierei kese dodzüshü, süko sü shierei rüchüshü di u bu nu, thie teiso ha ze di, Jisu Khrista liepie u vie chükelie, kepele kelhou nu la vorkelie ngukemezhie kekhruo theza rei khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu tsiedo n nuonuoko vor di kese kengu di n rüsuo zhükecü tei hau nu, a Niepuu themia kro puo sier di haki nu n zapu chüshütuo. Ketse tsali nu n zapu chüshüketuomiako chü kethepfushü khruoshü. U pfheko nunu Niepuu no n nuonuoko rüchü kesashükelie chücie. Ketho kerhei die phrüpie kezakelie tsütsü gei, tsüko nunu Niepuu vithonuou penuo kijü nu kevor tuoi, kenei nune khapie n nuonuoko tsüshükelie chücie. Kekhrie Niepuu tsiu siro, mhatho mhachü kekrei kekreikecü nu zapu chüshüzhükecü, baza ne, baza khushükeba, chatho chalie chüshükeba hako pete mho gei rei kekhruo theza khashü. N ketho kerhei die kezashüketuo no kepethapfü ketho se nuo shierei khruohishü. O Niepuu puo kese dodzü seketuoko geinu, n nuonuoko khruohi chü kethepfu khruopie, kepele kelhou nu chü laliekevi no ngukemezhie kekhruo theza rei khashücie. Kekhrie kemesa Niepuu hieko kelhou khapie n dzie nu n pele kesashü. Hieko keze di krodi chü di n rüsuokecü tei hau nu, hieko kelhou chü kerünuo pie n mhodzü nu chü, n bu nu hieko rüchü kesakeshü mengu. Hieko kelhou kesa puo, lhou kepevi lalieketuo, kepele kelhou sede kesa chü lalie nyü di mhodzü nu vorkecü, kecü, no mia puo puo kecü khruohishü ngumezhieshü jashücie. Mha pete khapie n dzie nu n peleshü di, Jisu hie rhakelieu za nu, Apuo Jihova n ki hie mezhie melou mu chaya we. Amen. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of our dear Saviour's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees. Oh, hear the angel voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Truly he taught us to love one another. His law is love, and his gospel is peace. Chains shall he break, for the slave is our brother, and in his name all oppression shall cease. Sweet hymns of joy in grateful chorus raise we, let all within us praise his holy name. Christ is the Lord. Oh, praise his name forever. Noel, Noel, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night, oh, holy night, oh, night divine. Kethodie 10. kephrü. Isaia thuthe 9, khusokhu 1 nunu 7. Isaia thuthe 9, khusokhu 1 nunu 7. Vitho kedinuou kepenuo mu puo kedi. Derei mehumezhie kebako gei we thedzü kezi balie lho. Thiedzü puoe Zebulun mu Naftali kijü pie keza sewa. Derei puoe kenuotsa, dzükezha cha, Jordan khie lutsa, seyieko nu Galil ha bie ketherhu shütuo. Noe seyieu chü pekruoshü, noe süu kenei bie pekrashü. Uko liyie ki u neiyakecü mhie, n mhodzü nu uko neizhie. Mia vakelieko keza di u nei keba tuoi. Terhümia vimia se kede voketa phiku pete, mu thezie nunu kezipie ketuo pfhenei pete sidi tuoi mi nu thewatuo. Pete, puo sorkari kruo si zhü zotuo, siro David kedi bau gei mu puo kedi rüvie nu vitho puo thela balie lho zocü la, puoe kethotsa tsiu kemiatho se süu chüshü mu se balietuo, thie yawi nu vo kechachie ketso, krodiko Jihova sürhiu thuo hau chüshütuo. Tsie teiu nu uko mha se kevorko kengulietatuo. Tsiedo chalie chüshü kebako liro deaconko. Mha kengukelieko pie Niepuu thezie shütuo. Tei pesotho gei keba kekhrie hieko Niepuu, hieko rüli siyakezhau, japie hieko tsüshüyakezhau, thie thie va pie hieko tsü di, hieko bu teisonhie n thejako se di, hieko neilieyakezha, kerükrietho Kepenuopfü, n pezie we, no japie hieko ketsü n thejako se, hieko nei di tsiedo rei vor di n rüsuo, mu no japie hieko tsükeshü n theja hakoha, mha keduyo puo se vor di hieko kenguliete we. No japie mho gei shücie, sidi hakoha se di n zhapu chü la voketuo nu, no zayie chüliecie. U nei di nu khakeshü pete, no japie tsüshükelie chücie. Hieko bu sidi, n kinu nguliekecü rükra, no japie hieko tsüyakecü rükra di, hieko kelhou nu kethezie kelhou se di lhou phrekeliemia chücie. Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Kepesi kecü tei balietuo. Kehou nu kethupfü Enoli Sürhovinuo Mepfü bu puotei selietuo. Kenei Christmas kelhoukeshü se pete pesishüya we. Rüde zha 20 nhie Eno Thejasevilie Sachü mu Enoli Jiesekhrinuo kemesa kiya chülie, kenei se nie pesishüya mu nie pezie rei vor ba ro va puo sie thashücie. Nie pezie. Perinuothu kemeho chükevor, Eno Jieselietuo Mechülho, rüde zha 20 nhie Niepuu dzie nu rülite, puo suo mezhie kevor teiko nu puo va rükra kevorko la, mu puo ze kehou thelau nu rei, u kehoue morokesuo pete mezakeshü la kikrue peteko thezie shüya we, kecha nu puo kikru va rükra bacie. U kehou mission lieko nu zapu chüketuoko teicie mhatho chüwa di kitiekinu vor ba, uko pete sünu kenei se uko pesishüya. Tezu nu keba Eli Lelevinuo Kesiezie mu Eli Rüguotuonuo Sekhose, Langlokso nu keba Eno Kikrukhrilie Michio, Eno Ningutso Letro, Enoli Cleanly Born mu unie nuonie, Patso nu keba Eno Jiesekhrituo Kire, Eno Zalietuo Sekhose, Enoli Keviwe Sekhose, Eli Neibizonuo Kehio, Eli Chijolam mu Eno Kevizotuo Suohu, nieko lietho la, nieko pezie mu Kepenuopfü rei thezie ba we, nieko pezie rei va puo sie thashü di mechü bu nieko ngushücie. Kholie ki rei miapfü wa ba. Uko kengu tso mote, derei nieko pete la u nei we kecü pesishüya. Missionary kepethamia kenie zeketuo la pesikeshüu kekhro lashüya. Lietho hau chüketuomia, Niepuu die phrükeliemia, morei BA, BSc mu sümho phrükeliemia morosuo. Graduateko la thekhrü puo keza, 1775 nunu sedetuo. Lietho hau chükenyümia nie leshüko, Doshü zha 15, 2023 mhodzü keyie shücie di chashüya we. Kehouki kesau la rünuoli khashükebau tsiedo rei, mia huo nie kikruya pielie mo ba ro pieliecie di chashüya, mialiu bu rei pielie di zhapu hau nu kekhruohi lashücie di chashüya we. Rüde zha 31 za zü kecha kehou teiu nu, cithie teicieu la Niepuu thezie, siro Niepuu medo di uko bu teicie kesa puo ngutuo ro, Niepuu bu uko khruoshücie kecü kemengu se di u mezhie melotuoya, kecha teiu nu peteko kieshüya we, puotei keba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du Dr. Rukuvilie Sachü Pastor Niepuu die se zhapu chüshütuo, pete bu sürho ba, zapu teiko la cha ba di, uko keze krodi chü di Niepuu rüsuo lacie di pete kieshüya we. Kenei Christmas za nu ketsükekrie kese pie ba, mizü pengou chüpie ba, kehouki kitie kenie, phi kehou, uko ki sietsa chapel-u khro nu puo, mu mhachaki kezhau nu kenie kese pie ba, kehoupuorei ba di ketsükekrie kese pie kebako se di kepekroshücie di chashüya, mu balie kereko bu tiepfhe dze pielie nu chashüyawe, nieko pezie. Zhapu kenie bu puotei se lalietuo. Mia kra tsali meletko ki rünyülietuo. Choir Junior C, tsie unie bu kesieso di puotei se lalietuo. Khristamia pete sie di rüsuocie, kelakelieu thie penuoliete, pete sie di puo kekhrie thezielie, teigei dielieko we keli bate, kenei dielie se u ki pu chüte, themia rei chü pu se pfünuou sü. Tekuo kepfheko ki pesikeshü, michie hiecie kenei die se vorzhie. Niepuu die se vor di uko ze kezashüketuo, Enoli Kethosenuo Kire, Associate Pastor, uko pete sietalie di puo zelietuo mo. Nuo pezie balie rei vi. Jisu Khrista u peteko rhakelieu za nu, nie mia puopuo kecü kelushüyawe, a kikru za nu rei, kenei Christmas kelukeshü se di nie peteko petsoshüya. Niepuu japie uko tsü di, uko teicie puo pfhe kevor, u kelakelieu Jisu Khrista penuo kijü hanu kevor teisozha hauha nguliete. Niepuu bu teiso hau ze di u mia puopuo kecü chü kesashü di, puo theja se di u mhodzütsa teisozhako pevo vo thenyükecü u kecha we. Niepuu die, Keriekitho thuthe 3, khuso 15. A thenupfü nie bu kengumvütuo. Puo yie mu n yie donu. Puo bu n tsü kedechietuo, mu no puo phichü medutuo. Keriekitho 3:15. Die hauha kijüu zie gei, dieliekevi khakeshü kerietho. Theology kephrümiako die hau se, khuso hau se, the proto-evangelium, morei the first gospel, dieliekevi kerietho idi kieya. Die hau Ukepenuopfü Jihova thuo pukeshü die. Mu Ketholeshüu pete nu Kepenuopfü Jihova die thupie ketuokoe pete vo di khuso hauha geinu partakecü, khuso hau ze kekhe mu hau geinu takecü süsürei ngulie. Sicie ketseyo puo geinu, sibo kezha puo lhou parlieyakezha tuoi di, Ketholeshü khuso hayoe, kijü peteu la kelakelie pelhoushüketuo dieliekevi cieyo. Hayo hanunu sede partakecü uko ngulie we. Keriekitho thuthe 1 mu 2 nu, Ukepenuopfü Jihova puo mhatho chükeshü, teikijü mu sünu ketuoko pete chükeshü thupie ketuo, uko Ketholeshüu hie le liro, leshüda therietho nu uko süsü ngulie. Thuthe 1 nu, Kepenuopfüe teisozha sorou se di, teisozha thenie nu puo mhatho chükeshü dze süsü thupie ketuo ngulie. Thuthe 2-u nu par tse, puo mhatho chükeshüko dze pu petsekuo, pedekuo sakeshü ngulie. Mu hanu, Ukepenuopfü Jihova puo mhathoko vikecü ngulie, puoe süko ngupie puo neilie, süko vikecü ngulie idi pu la mu pu la la. Kepenuopfü mhachükeshü nu puo thuo puo rhei nunu themia rei chülie. Mu puo mhathoko vithor mu puo süko la puo neithor. Derei Keriekitho thuthe 3-u nu par tse, thuthe 3-u nu par tse, mha peteko rüdite. Jihova mhatho nu mhapuo kekrü pezha se vote. puo mhathoko kuchü, menechü mhie ketuo nunu, va puo nu terhü kevü kebu pere sekecü puo sierte. Mu süsü Kerieki tho thuthe 3-u nu, khusokhu 1 nunu 3 nu chüketa dzeu. Puo tsügei cayieu, themia krüketa isi. Themia nuo te se Satan die nu leta. Thuthe 3 khusokhu 1 nu, Ukepenuopfü chükeshü, khunuo pete donu tinhüu puo do vikuo idi pu. Mu Satan-e tinhüu geinu vor di themia nuo thenupfü kedo. Puoe vor thenupfü ki, Kepenuopfü Jihova kezha, puo kekuo, puo keviko pushütse, thenupfüe puo nou pie Satan tsüshü, sidi puoe tinhüu die pele di nu, Jihova unie bu tsühie nu keshü siu si rie tsülie. Pie puo nupfu Adam rei tsüshü di unie kenienie, Jihova unie bu hie nu keshüu chüwa di jota. Ukepenuopfü Jihova mhodzü nu krüte. Ha mhodzü rei, Kepenuopfü mhodzü nu krüketa dze kekrei puo tuo. Mu süsü Satan, Kepenuopfü Jihovae puo chüpie teigei dielieko pete mho kekhaketuo chüshü, puo mhathoko pete mho kekhaketuo chüshü ru, Satan-e puo thuo puo chü pezha pekho salie nyü di, a puo ki rükrie khotuo. A mvüko pie sie puo mvü mhoshütuo. A thuo a chüpie kerükrietho mhielietuo, ikesie nu, Ukepenuopfü Jihova bu puo da thepie kijü shüwa. Isaia 14 nu uko sü ngulie. Satan-e kijüu gei rühoutuo di, teisozha hanie ha Eden zie nu vor. Kehou chü rei puoe puo nunu rhü di, thie we a da thekewau gei a khe pulietie, ikecü rhü di vor mecie. Puoe Jihova mhatho pete pfüthe se, Kepenuopfü puo thuo puo rhei nunu chükelieu. Puo mhathoko donu, puo keneitho, puo kepenuotho, puo mhiethokecüu. Puo thuo puo theshü hapie chü perheikelieu. Puo rheiu pie puo gei shükeshü themia nuo ki vor di, themia nuo sükhrüwa. Mu Satan-e, thie we chüliete, a n mhielie mote, n de puo rükrie kholie mote, derei no n rhei nunu chükeshü themia n mhatho hau bu a rheiu nu lhoutuo idi, themia nuo penyü pie puo ki tsatie shülie. Puotei puo nu we Satan-e lekecü, a sü thie we chüliete, a rhüketuo, menguketuo chüliete. Thie we nunu, themia hanie ha geinu lhoukevor pete bu a siemedzituo. Puo bu a rüsuotuo, mu a puo rheiu chütuo idi. Puoe uko sükhrüpie, themia nuo sükhrüpie, puo ki shükelie la. Puo rhei nunu chüshü keshü hakoha pete a siemedzi di lhoutuo. Mu a khunhie puo uko ze di, a kedi ba nu vo di, a rei dituo ikecü se di, Jihova gei puo khe pulieta di, puo nei phitha mecie. Haiketha tei nu, hateiu nu, Ukepenuopfü Jihovae Christmas dielie kerietho-u phrashü. Kerieki tho 3:15, Christmas dielie phrapie u tsükeshü kerietho-u Jihovae pushü. Mu phrakeshü die hanu ngukelie, mha kerietho-u sü rüse. Ukepenuopfü Jihovae Satan rüsekewa. Tinhou rüsekeshüu se puo sede chü di Christmas vorketuo phrashüwe. Themia nuo rei puo chükeshüu die zeu nu balie moketa la, puo thuo puo kejo zhakhrau nunu, puo zhakhra süsü pfütuo. Uko thuthe 3-u nu khuso 16, 17 nu kerütse, Kepenuopfü Jihovae thepfu shierei, thenupfü rei, Jihova die ze nu balie mo di, puo mhodzü nu jokewa la, puo kejo zhakhrau pfü di, kemezhiekecü nunu kijü hau gei puo kelhou teiu pevoketuo süsü pukeshü uko nguliete. Kepenuopfü Jihovae rüseu pie themia gei shü mo, puoe Adam mu Iv unie we rüse mo. Derei unie Jihova mhodzü nu chü kekrükewa sü la nu, unie bu unie kejo zhakhra sü nunu mezhie kekreikecüko pfü di unie kelhou tei hau pevoketuo pushü. Mu sü la nu uko thie kemezhiekecü, kere ze kese keperhietuoketa, kechükenyü, thenu kesuo, thedzü kezi, kesiekecü, kengumvükecü, kedukhriekecü, kepeka, mu haikecüko, mha kesuo kerhuko pete, thie u kelhou gei vortuoketa hakoe. Hakoe pete rei vo di keriekitho thuthe 3-u nu chüketau la nu. Sirei Ukepenuopfü Jihovae mezhie hakoha pupie themia nuo gei shükewa mhodzü, puoe Satan tinhüu rüsewa. Khusokhu 14-u nu Jihovae sie, puoe tinhüu se, no hau chükewa la, n geinu mhatho hauha par, mu no hau chükewa la, n bu rüsekepfüu chütuo idi, Satan tinhüu rüsewa. Christmas pesikeshü, phrapie u tsükeshü, dielie kerietho nu ngukelie mhaca kenieu tse, kengukemvü, kengukemvü. Satan-e themia nuo penyüpie puo kitsatie shüliete, themia bu puo siemedzi mu, puo ngupie puo nei, puo nu lie mu, puo ze puo chü di lhoutuo di kephouma se vor themia nuo penyülie. Derei Ukepenuopfü Jihovae khuso 15 nu, puoe tinhüu se, a thenupfü n nie bu kengumvütuo, puo yie mu n yie donu kengukemvü khashütuo isi. Puoe Jihovae tinhüu ki pukeshü hau sü, puoe Satan nu se, noe themia nuo teshüpie n kitsatie shülieta, themia nuo nei pfülieta, themia se puo nu pie n tsülieta di le tha. Derei a thenupfü n nie donu kengukemvü khashütuo. Themia nu bu, a themiako nu bu n petsutuo idi pushü. Mu noe themia nuo teshüpie n kitsatie shülieta di le tha. Derei a themiako pete ze la a ki vorlietuo. Thie unie kedakelie hauha, themia nuo thelau mo we idi pukeshü zo. Ukepenuopfü hanu Satan ki pukeshü, a thenupfü n nie bu kengumvütuo, puo yieu mu n yieu unie donu kengukemvü khashütuo si. English Bible nu liro seed, puo cie ikecü nunu rei pu, puo nuolhou cieu mu n cieu unie donu kengukemvü khashütuo idi pushü. Süla thenupfü rei puo yie puo cie nyi, mu Satan rei puo yie puo cie nyite. Mu hau we vor di u ruopfümiau dze rei sa pu bate. Kekreilamonyü thenupfü geinu lhoukevor kehoupuorei Jihova kekhrieu khrükhro vorkeliemia, Jihova ze keperolie puo ze kezevikeliekoe thenupfü yieko. Derei themia kehoupuorei Kepenuopfü Jihova ze keperolie moketamia, puo kinu rüreiketamiakoe tinhüu Satan yieko. We siliekeviu, leliekeviu sü, Ukepenuopfü Jihovae Satan tinhüu se, no thenupfü geinu a mhathou pekrüwate. Derei a thenupfü geinu n pekawaketuo, n tsü kedechüwaketuo pelhou lashütuo idi pukeshü zo. Mu Satan-e Kepenuopfü Jihova die hauha sikeshü ki, puoe kehou chü rei sükinu a sü rei pekawatuo. Thenupfü yieu a pekawatuo di vorketuo, a sü rei pekawatuo idi puoe sükinu puo pepikhro se pfü tha zo. Kepenuopfü Jihovae die hako pie Satan tinhüu ki pu tha. Derei Adam mu Iv unie rei süki tha di unie rüchü dieko si tha zo. Mu sidi unie lekecü, Jihova die hauha sikeshü ki, thenupfü geinu ikeshüu sü, kehou chü rei Iv pfü geinu tinhüu pekawaketuo mhai vortuo nhie kecü unie süsü merü tuote. Mu sidi thuthe 4-u nu par tse, khuso 1 nu, Adam-e puo kimia Iv siwa di puoe nuonei pfülie di thepfunuomia puo penuolie. Mu sitse Iv pfü, Jihova a ngumezhie shüte, puo a khruohishüte idi, a khruohishü di a bu thepfunuomia puo nguliete idi puoe puo nuo za thopie Kain chülie. Derei puotei huo sie puoe puo nuo thepfunuomia puo ngu lalie, mu puo za thopie Abel chülie. Adam mu Iv unie nuo nuo rietho nie. Themia kelhou dze nu mia nuonuo chü vor kerietho nie. Derei kita ga, unie nuo nuorietho, Kain-e tinhüu Satan yie chü, mu Abel-e thenupfü yieu chü. Kain-e puo siezeu Abel dukhriwa. Puo dukhriwa. Derei mhatho hau we kedukhriu zie se sükuo. Kekreilamonyü mhatho hau we tinhüu thenupfü cieu pekawaketuo mhatho kerietho. Puo yie puo cieu pekru rüguo ze tuolieketuo la, dzü kepelieu khashü di, tinhüu yieko puoca themia kerüzhüko pete pekawa. Noa mu puo kikru geinu sede la, mu sidi themia nuolhou kro mu kra miemie la parlie. Siro Ukepenuopfü thenupfü yieu geinu Abraham kedalie. Mu Abraham nuonie Isak mu Ismael. Puo nuo Isak-e thenupfü yie chü di Jihova khrükhro tuolie. Mu Ismael-e tinhüu yie chü di puo petsukecü nu vota. Kepenuopfü Jihovae süsie puo thenupfü yieu nunu Isak kedalie. Mu Isak nuonie Jakob mu Esau. Jakob-e thenupfü yieu chü di Kepenuopfü Jihova khrükhro tuolie. Mu Esau-e tinhüu yie chü di puo petsukecü nu vota. Kengumvükecü, chükhokewa hakemhiekecü se vor themia donu shü. Mu haidi uko ketholeshü peteu nu mehoshü tse, Ukepenuopfü Jihovae tinhüu Satan pekawaketuo, puo tsü kedechewaketuo la, thenupfü yieu pekru mu rüguo ze tuotakecü uko ngulie. Mu sükemhie di, ketholeshü nu themia nuolhou dze mehoko vor nu, tinhüu Satan rei thenupfü cieu pekawaketuo la, thehie chü di puo mhatho chütuo zokecü uko ngulie. Ketholeshü kewe nu Ukepenuopfü Jihova kedakelie, puo thuo kedakelie seyieu Israelmiako va kide ngumvümia bu uko penyü la mu penyü la la. Mia ze terhü chü keperhie di lhou. Tsiu sü rübei kemo, Israelmiako rei uko thuo uko donunu Kepenuopfü Jihova mhodzü nu krüla mu krüla la, jola mu jola la vokecü uko süko sü ngulie. Ketholeshü mu Ketholeshü Kesau nu par tse, Jisu Khrista kepenuo dzeu nu, tekuo kepfhemiako, niethu tsa mha kesimiako, Johan-mia baptaiz shükezhau, Elizabeth, Zakaria, Josef, Maria mu hakoe, Ukepenuopfü Jihova, kerieki tho thuthe 3-u nu, tinhüu ki pukeshü thenupfü yieko. Mu hau teiu nu zorei Satan tinhüu yieu rei, puoe thenupfü yieu pekawatuo di, thenupfü cie pekawatuo di, puo rhie chütuo zo. Kediu Herod mu puo rüpfhünuoko tuo zo Bethlehem nu vo di, thenupfü cieu pekawaketuo rhükecü uko Christmas dze nu sü ngulieya. Rüsoki nu thechü jüketa, mu hakemhiekecü, hau teiu nu zorei mha hakoe pete, tinhüu Satan-e thenupfü yieu pekawaketuo mharhü phre. Kengukemvü, kepetsukecü, keze kesuo se vor themia nuo donu shüwa. Jisue puo thuo pukeshü Johan 3:5 nu, puoe Nikodema ki, kehoupuorei chü phou nunu kepenuo sü chü phou zo. Derei mu Ruopfü nunu kepenuo sü Ruopfü zo isi. Puoca, kehoupuorei va puo rübei penuokecümia chü phou nunu kepenuokecü zo. Mu sükoe Satan tinhüu yieko. Derei kehoupuorei Ukepenuopfü Kemesa Ruopfü nunu penuo kesa lakeliemia, Jisu Khrista kepele nu vorlie di, puo kephoumamiau nunu puo chü kemesalie di, Khrista nunu kelhou kesa lhoukelie, sükoe Ruopfü vieko, mu sükoe thenupfü yieko idi pushü zo. Kengukemvü se vor di themia nuo donu shükewa, themia chükhokewa, kerieki tho thuthe 3-u nu chüketa hau we, kengukemvü se vor themia mu themia donu zokemo, mia puo kelhou nu, u themomiau mu u ruopfümiau unie donu rei shüwate. Christmas pesikeshü, Ukepenuopfü Jihova, Christmas vorketuo phrakeshü kerietho nu ngukelie mhaca seu sü. Kepenuopfü Jihovae Satan tinhüu ki, puo bu n tsü kedechietuo, mu no puo phichü medutuo si. Christmas dielie phrakeshü kerietho hau nu, Ukepenuopfü Jihovae thenupfü geinu Satan tinhüu pekalo tsowaketuo, tsiu pelhoushütuoketuo pushüte. Mu süu la nu kerieki tho 3:15 hau se dieliekevi kerietho. Themianuo rhakelie puo vorketuo pesikeshü dieliekevi kerietho idi pute. Adam mu Eve unie we sükinu tsüsie tsü kita, u chükeshüu thepesuowate. Jihova mhodzü nu kejo chüwate idi, unie kemerü kejü chü. Unie zie dzü, unie zie pesu pfütha di, Kepenuopfü Jihova die hauha sikeshü ki, unie nune kemerü puo we unie gei vorta zo. Adam mu Eve unie we Jihova sükinu puketha puo dieu cau rei si tsilie mo. Unie la we uko derei si mo. Uko we ketholeshü nunu, Ukepenuopfü Jihova phrapie u tsükeshüu hakemhie di chütsishü. Mu thie sie khunhie puo haiwatuo kecüko, ukoe ketholeshü Ukepenuopfü dieu nunu ngutuote. Derei Adam mu Eve unie la we süko rei si mo. Unie we uko derei si mo. Sirei, Kepenuopfü Jihova die hauha sikeshü ki, nune kemerü puo we unie gei vorte. Unie kedopie kephouma nu shükewau, pekawaketuo kemerü die puo we siliete. Mu pukeshü mhie di, thuthe 4 nu par tse, unie nuo rietho ngukelie ki, Kain penuokelie ki unie, hau te, hau geinu tuo, Satan pekawaketuo vorte idi unie sü merü. Derei sü geinu mo, unie nuomia kenieu Abel ngu lalie, derei sü geinu rei mo. Unie nuomia seu Seth ngu lalie, derei sü geinu rei mo. Mu hakemhie di, Eve pfü melou nu merü tuoketa. Jihova thuo khashüketuo, tinhü pekawaketuo süsü, hau te, hau geinu tuo, hau te idi merü situoketa, kemerü süe, ketholeshü keweu pete nu Jihova themiako kemerüu chü vorte. Uko Israelmiako kedipuo uko Messiah-u kedikecü ki puo vortatuo shikecü pfhe mu merü kelho chütuotakecü uko ketholeshü kewe nu süko sü ngulieya. Mu Ukepenuopfü Jihovae kerieki tho 3:15 nu, thenupfü geinu puoe rhakelie puo khashüketuo, phrakeshü hauha, puo siedzekesimiako tie nunu rei pu la mu pu la latuota zo. Ketholeshü keweu pete hauha dze putuo zo. Kepenuopfü pukeshü, thenupfü tsieu, puo yieu geinu vortuo isi, puoca kedipuo ga? Die hauha die krei, rükrükecü puo, puo mhiekecü puorei tuo kemo, unique kecü die puo. Ketholeshü hau dzeu nu rübei shie mhara puorei die hauha pu mo, hau se mo. Ketholeshü peteu nu vor di khuso hau nu rübei thenupfü tsieu pukeshü zo. Kekreilamonyü, ketholeshü nu, themia nuo se nuo yie, nuo lhou phrükecü nu, mhakipuorei thenumia yie, thenumia cie tsatie nu phrü mo. Derei nuo se nuo yie, nuo lhou phrükecü pete thepfumia yieu tsatie nu phrü. Mu mhara huo, thenumia za thu se tuota zorei, thenu süpfü mia puo kimia kecü la, morosuoketa tei puo nu thukeshü sü zo. Sü sieku hakemhie di, themia nuo se nuo yie, nuo lhou phrükecü peteu nu, thepfumia tsieu, thepfumia yie tsatie nu phrütuo. Mu ketholeshü nu thupie ketuoko zoko mo, vor di thie uko teiu nu, uko donu zorei, thepfumia yie, thepfumia cie tsatie nu nuo lhou phrütuo zo. Sirei, kerieki tho 3:15 hanu, Ukepenuopfü Jihovae phrakeshüu, thenupfü tsieu geinu tuo ite. Thepfumia za puorei se mo, puo nupfu Adam rei pu mo, derei thenupfü geinu tuo isi. Kidi ga, kekreilamonyü rüphusepfü Mariae thepfumia puorei ze kesi mo di Kemesa Ruopfü nunu nuo nei pfülie. Mhatho hanu thepfumia ciu yopuorei sa mo. Mu nuolhou pete donu rei mia puo geinu rübei Kepenuopfü Jihova phrakeshü hauha chütsishütuo kecü thapie u kieshü. Mu uko Ketholeshü Kesau nu par tse, Mathi thuthe 1 nu, Ukepenuopfü die hanu thupie ketuo nu ngukelie, Josef-e puo kimia chütuo kebapfü Maria unie keze lhoukemo nu, Mariapfü nuo pfütuoketa silie. Khuso 20 nu, Ukepenuopfü Jihovae Josef mho geinu puo rüchükeshü, Maria nuo pfükebayo Kemesa Ruopfü nunu zo ho. Puo thepfunuomia puo penuolietuo, mu no puo za thopie Jisu chülie. Kekreilamonyü puo puo themiako kephouma nunu uko kelalie zotuo kecü la isi. Galatia 4:4 nu Paul bu rei pukecü, derei puotei tou vor tsolie tse, Ukepenuopfü puo nuou ketseshü, thenumiapfü puo geinu lhou vor isi. Mhatho hanu thepfumia ciu, thepfumia yieu nu yopuorei sa mo. Mu Adam mu Iv unie, khuso hau hanu, kerieki tho 3:15 nu Ukepenuopfü Jihova pukeshü. Die hauha, khuso hau we Adam mu Iv unie la we kemerü puo chüte. Derei Satan tinhüu la we, die hauha sikeshü ki puoe Ukepenuopfü Jihova rei ngumetsükuo. Mu thenupfü, themia nuo ngumvükecü, thenupfü ngumvükecü nu rei ngumetsükuokecü puo chüwate. Thenupfü geinu puo pekawaketuo, vorketuo süsü sikeshü nu, puoe thenupfü perhiekecü nu, themia nuo ze keperhieketuo nu, puo kekuo khase sakuoshüwaketa puo chüwate. Mu puo mhatho süsü pukeshü mhie di nu, kerieki tho thuthe 4 nu, thenupfü geinu lhoukevor, puo nuo kerietho geinu, Satan-e thenupfü ciu pekawaketuo puo mhatho sedeshü, mu Ketholeshü peteu nu tinhüu we thenupfü cie sü pekawaketuo la huotuotakecü uko süsü rei ngulie zo. Christmas dielie phrakeshü kerietho hanu ngukelie mhaca dieu tse, Ukepenuopfü Jihovae Satan ki, puo bu n tsü kede chietuo, mu no puo phichü medutuo idi pukeshüu nu, kede chietuo mu medutuo isi. Puoca perhie petsutuo, mu peka penyükewa nunu kuokelie khashütuo ikeshü. Kelakelie mhatho we, perhie petsukecü, kemezhiekecü, kechü nunu kelakelie se parshütuo ikeshü zo. Luk thuthe 2 nu teigei dielieu we, Jisu Khrista penuolieketa dielieu se vor di tekuo kepfhemiako pesishü kerietho. Jihova dielieu we pu vor di uko se, nieko michie hiecie, themia pete u nei phiketuo dieliekevi a se vorzhie. Thie David rüna nunu kelakelieu Niepuu Khrista sü penuoliete ho idi pushü. Satan tinhüu we, dielie hauha sishü mu metha, puoe kejü krei zo di, thenupfü cie sü, puo pekawaketuo vorketa sü, pekawaketuo la, puoe thehie chü di puo mhatho chü vüte. Puoe Herod se di u nuoyo pekawaketuo la puo mhatho chü. Derei Ukepenuopfü Jihovae puo nuou, puo thuo puo nuou rüguo mu ya se tuote. Mu we Jisu Khrista zha phichüshükelie puo dze kekra ngulie mo. Derei puo Puo Jihova thuo nuou rüguo mu ya ze tuote. Luk thuthe 4 mu 3 mu 4 nu, Jisue Jordan rüu nu vor di Johan-mia baptaiz shükezhau bu dzülu pie puo tsüshü. Mu Jisu dzülu pfülie di par tse Kemesa Ruopfü we puo hü ze di rahia nu vota. Mu sünunu, rahia sünunu Satan-e zha 40 Jisu sekedo. Satan-e süu puo la puotei kevi puota di le mecie. A thiedzü Eden zie nunu Adam kerieu gei chükeshü mhie, a rahia hanunu Adam kenieu gei rei chü lashütuo idi puoe chüse chü di, Eve kedokelie kemhie di, doni chü di puo Jisu Khrista rei sekedo. Derei Jisue mhakipuorei khriepie Satan tsü mo. Luk thuthe 4 khuso 13-u nu, siro Satan-e kedokecü neiko se di Jisu kedokewa sie, puo puotei kevi puo ngu lalie kemo teiki la puo khawa di tuota isi. Jisu Satan ze keperhie di Satan penyüwa. Mu uko Ketholeshü nu Jisu Khrista kijü hanu lhoukecü teiu nu puo dzeko mehoshü tse, Jisue kijü hanu lhoukecü teiu nu puoe themia kelhou gei mha kekrütuoketako pete chü kemezhü, kechükenyümia chükeshürho, mhiciemia mhichü pevishü, nievümia bu mha pfhesilie, kerüniemia bu sietuolie, kesiamia rei chü perheishü, terhuo kesuo u kebi ze ketuoko süphrashü. Mu hakoha pete nunu Jisu Khrista Ukepenuopfü kuonuou, kerieki tho leshü nu, Kepenuopfü Jihova mhatho gei chü kekrüwaketau, chü kemezhü lashütuo di vorketa, phrapie ketuo thenupfü ciu zo kecü thashü. Puoe rüseu mho puo kekuo nyi, puoe Kepenuopfü Jihova mhathoko chü kesa lashütuo, chü kesa lashütuo di nu vorketa uko bu nguliete. Mu Jisu Khrista tei nhüu tsü kedechüwatuo di krus gei pfükecü nhie, puo krus gei pfükecü nhie, Satan tei nhüue Jisu phichü medu. Puo phichü medu. Satan-e Jisu siedzeu Judas melou nu le di, Judas bu Jisu tepie ngumvümia dzie nu shüshü. Ngumvümiako Jisu Khrista telieketuo teiu nu, Jisue puo siedzemia kro puo ze di Getsemane zie nu vo. Mu puoe sünu puo siedzeko ki, a nou kemezhie pie siatatuo zhie si. Puoe sidi tuo sa phri di puo puo ki kecha chü di, a puo, chülie vituo ro tehie hau chüpie a therüwatacie. Derei a medou monyü n medou chüliecie idi cha. Luk 22:42 nu, süsie puoe, puo nou kemezhie phi di cha puo rhie chükuota. Tsiu puo rükhru thezie mhie di puo kijü cuta idi pu. Chüpa hieko Jisu Khrista telietuo di vorkecü teiu nu, Jisue puo siedzeko se, puo teiu tsote, themia nuou tepie kephoumau dzie nu shüwaketuo puo tei tsote isü. Puoe sidi Satan bu puo seketuo Judas ki, no chütuo kevo ru chüliecie isü. N teiu te ru chüliecie isü. Mu süsie themiako phir di Jisu merhashülie di puo tezeta. Mathi 26 nu uko hau dze ngulie. Satan tei nhüue themia nuou phichü medua. Puo siedzeko donu puo kepenuotho Pitor bu puo si mo di puo meliewa. Phichü kezhamiako, mhakesimiako kepejo die, ketijü die doni pupie puo pejo. Pilat kekuo keseu, themiako bu Jisu vüwa di puo guwaketuo la puo khapie uko dzie nu shüwa. Tei nhüu Satan-e hanhie ha puoe thenupfü ciu pekawa di, kechachie mu kechachie ditaketuo la puo nei phitha mecie. Jisu Khrista krus gei pfükecü teiu nu, mia bu gujal pie puo phi puo dzie zieshü, rüngu pie puo tie zeshü, puo pie ketekre, mhicie pie puo tshe, puo mho mhicie, puo kepese doni kecü chü di, puo bu thenga se puo chü. Krus geinu pejokewau chü di siakeshü nhie, Satan tei nhüue Jisu phichü medue. Kerieki tho 3:15 nu, uko süsü ngulie. Satan tei nhüue Jisu phichü medu. Jisue krus gei zha di siaketa teiu nu, Satan-e, tsite, keperhiekecüu tsite, kuokelieu a viete idi le tha mecie. Derei Kepenuopfü Jihova, no puo phichü medutuo idi pukeshü. Kekhrie kepelemiako, we Jisu Khrista mezhie süsü le petsüwalie kenjü, sü le petsüwalie kenjü zo, mhapuorei se vo di we Jisu mezhie süsü ze kemejülie kenjü we. Derei, Satan tei nhüu chüpie Jisu Khrista gei shükeshü hau we, cü di puo phichü nu zo. Satan-e puo phichü medukeshü zo. Satan Jisu gei chükeshü hau we, Jisu Khrista chüpie Satan gei shükeshüu tso penuo mo. Jisue siate, derei zha se nhie puoe kesia penyülie di, kuokelie zapuzayie chü di puo mekhru nunu tuo parkecü nhie, puoe Satan tinhüu tsü kedechie phawa. Puoe kesiau penyüwa, kesia penyüwa, sidi puoe puo seu geinu kechachie kerhei se vor themia nuo tsüwate. Puo seu geinu kephoumau penyüwa di kuokelie se vor themia nuo puo mhathoko gei shüshü. Isaia 53:5 nu pukecü, u kejoko la puo bu rüzapfü, u rüzhüko la puo kradawa, kepechüpie puo gei keshü la u bu shürholie, mu puo rüzapfüko la u chü kemenelie isi. Satan tinhüu Jisu phichü medukeshü nhie, themia nuou Jisu Khristae tinhüu tsü kedechie phawate, kedechie chiewate. Mu Jisu kepechü nu phikeshü hauha geinu, puoe Satan penyü lo tsowa di, kuokelie, rhakelie se vor Kepenuopfü Jihova mhatho gei la shüshü. Jihova rhiu rhapie Jihova mhodzü nu la shülie. Keriekitho 3:15 hau nu, puo bu n tsü kedechietuo ikeshü hauha nu, Jisu Khristae krus geinu tinhüu tsü kedechiewa. Keperhiekecüu nu Ukepenuopfü Jihovae kuo lo tsoliete. Mu puotei puo vortuo, teisozha puo vortuo. Sünhie sü Jisue puo thuo Satan mu puo yieko pete kelhoupie mizhie nu shüwatuo. Sünunu kechachie mu kechachie kra mu puo hu thegei pie batuo idi Kepenuopfü Jihova dieu thuo thie sie chü vorketuo dze sü rei thie uko ki pupie tuote we. Jisue mha hako pete situo zo. Puoe sietsenu ketuo, puoe Eden zie nu rei tuo zo. Mu hakemhieta ketuo, hau chüta ketuo hako pete si di puoe vor zo. Johan 3:14 mu 15 nu, Jisue puo thuo pukecü, thiedzü Mosa rühia nunu tinhüu pie kesietuoi, themia nuo rei mia bu puo pie sietuo. Sidi süu geinu puo pelekelieko bu kechachie kerhei ngulieketuo la idi Jisue puo thuo süsü puse. Thedze hauha Nuolhou tsüphrü 21 nu Israelmiako nhatsa nu tuo di, ukoe Kepenuopfü Jihova mhodzü nu panya para pie mha puo chü di puo petsuketa la, Ukepenuopfü bu tinhü kerhu se puo chüpie uko donu shü di, süu bu uko medu phiwa. Sitse themiakoe Mosa ki, hie Jihova mhodzü nu phoumawate le. Jihova bu hie kinu tinhü hau chü setacie idi chata. Süla Ukepenuopfü Jihovae Mosa ki pushü di, puo bu merenyi thezhü pie tinhü puo rheilie di, pie süu pie co puo geinu pie sie dushü. Mu sidi themia kehoupuorei tinhü bu u meduwa di siatatuo kezhü kehoupuorei, tuo sie di co gei merenyi pie kechü tinhü süu mehokelieko pete rheilie. Uko Israelmia dze nu süsü ngulie. Jisue puo thuo puo khapie tinhüu ze kemejü. Puo thuo puo khapie tinhüu tha nu shüshü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü kemesatho nuou Jisu Khrista, kephouma yopuorei sikemo, kephouma yopuorei puo gei tuo kemo bu kephoumau chü. Kejo yopuorei puo gei tuo kemo bu pejokewau chü di, krus geinu u phusu la puo bu krus se chü di u chü kemiathoshü. Mu sidi themia kehoupuorei tuo sie di Jisu Khrista mehokelieko, kerieki tho leshüu nu tinhüu bu u meduwa di siatatuo kezhü hanu, tuo sie di krus geinu Jisu Khrista mehokelieko pete bu Kepenuopfü Jihova kinu kejo vakelie ngulie. Mu puo ze kezevi lalie di, puo ze rheiliekevi chau chü la pie u tsüshüte. Hauha uko la khakeshü Christmas dielieu we. Kerieki tho 3-u nu, Ukepenuopfü Jihova themia nuo Ukepenuopfü mhodzü nu krüketa ki, puoe rhakelie puo khashütuo idi phrakeshü, u rhakelieu sü Jisu Khrista. Puoe kijü penuo kijü hanu vor di u la rhakelie mhatho chü tsishü. Mu thie uko, u rhakelieu Jisu Khrista penuo vorketa teisozha süsü rükra di, thie uko süla uko nei phaliekelho chü bawe. Ukepenuopfü die hauha nunu, uko rükrapie, uko vie chülie morokesuo mhaca puo tse. Themia kehoupuorei Jisu Khrista pelekelieko-e, Ukepenuopfü nuonuo chüte. Johan 1:12 nu sü pushü. Jisu Khrista pelekeliekoe, Kepenuopfü Jihova kekhrieu khrükhro vorliete, puo ze kezevilie di puo ze puo chülie di, thenupfü yieu chüte. Jisue thenupfü cieu, mu Jisu Khrista pelekelieko thenupfü yieu. Mu kehoupuorei Jisu Khrista pelekelieko, we rei puo ze di thie we, Satan u ngumvü dou tsü kedechükecü nu tuote we. Keriekitho thuthe 3-u nunu sedeketa, thenupfü mu Satan unie donu keperhiekecü hau we, thie ketso rei keperhie kepetsu phituo zo, keperhie pere setuo zo, mu sirei thie we Khrista nu tuoketako, we puotei kehouki puorei khriepie Satan tsüwa lho di, rürei se Ukepenuopfü kemiatho nu vokelie ki, we Satan tinhou tsü kedechüwate. Satan medo kephi pie u sükhrüwatuo di, kijüu kitsa medo kephi kehoupuorei se u gei kevor ki, we sünu khriesü mo di, kephouma nunu rürei Kepenuopfü Jihova kemiatho nu vokelie ki, kephouma nunu takelie metsi we Satan u ngumvü dou tsü kedechüwate we. Kijü hau gei mezhieko, mha kere, theruokesuo, morei sikecü, mha kere kehoupuorei u kelhou nu vorkecü ki, hauha Kepenuopfü Jihova thuo u ya kepiu chütuo di, phrapie u tsüshüwaketau khremerülie. Mha kere kesuo, kemezhiekecü kehoupuo vorkecü ki, Jihova gei panya para bata monyü, we hauha rei u thuo u kejo laliekecü silie di rürei vo Jihova Kepenuopfü meholie, puo pelelie, mu puo merükelieu pie u kekuo chükelie ki, we Satan tinhou tsü kedechüwate. Themia kehoupuorei, kephouma kijü hauha geinu, kemezhie, kijüu gei mezhieko pfüthe di nu, kechükenyü, dzütsopfü mu hai di kemezhieketuo ki, we Jisu Khrista za nu sümia khruohi khoyakeshü ki, we Satan tinhou tsü kedechüwate. Jisu Khrista pelelie mo di, tinhou yie chütuo zokecü mia puo ki, Jisu dieliekeviu pushü di, themia sümia ze Jisu Khrista ki vorkelie ki, we u ngumvü dou Satan tinhou tsü kedechüwate. Mu thie Khrista kehou we, puo zhapu mhatho peteko geinu Satan u ngumvü dou tinhou tsü kedechütuote we. Thie uko Niepuu Jihova die hanu rükrapie u vie chü se tuokenyü mhaca kenieu tse, Kepenuopfüe themia gei ngukemezhie mhatho chüshü kerietho. Kerietho puo u ngumezhiekeshü, ngukemezhie u tsükeshü kerietho süsü. Ukepenuopfü kengukemvü pie Satan mu themianuo unie donu shükewa. Hauha Ukepenuopfü Jihova u themianuo ngumezhiekeshü mhatho kerietho. Puoe u bu nu Satan pie u ngumvü dou chü di, puo perhie petsu, puo ngumecü di lhouketuo sikecü nu chüpie puo themiako nu shüwate. Puoe süla nu we thie Jisu Khrista kepelemiako kephouma mhatho puo chükewa ki u thuo u pejo. Mu mhatho süko suokecü, mesa mokecü süko si di we, süko rütse mu süko therhie di lhoutuote. Ukepenuopfü Jihovae Keriekitho thuthe 3-u nu, puoe puo thuo puo kezie puo pie, puo yieko, puo cieu puo yieko melou nu shüwa di, thie puo themiako bu u melou nu tuoketa Jihova kezie sü se di, Satan keziu mhathoko petsu, sü ze kepetsu di lhouketuo pie u tsüwate. Süla we thie we, kezieu nuonuoko chü di, keziu mhathoko petsu di lhou sizhü zhüte we. Thie Niepuu die hanunu uko rükrapie uko vie chü se tuokenyü mhaca thelau tse, u kepele kemerü. Nuolhou tsüphrü 21 nu, Mosae puo themiako ki, tozie di co gei gupie kezha, tinhou meho di rheiliecie ikeshü ki, Themiakoe, Kepenuopfü Jihova themiau, Jihova dielieu pukeshü la di, kepele se di, tosie di sü mehokelieko pete rheilie. Kekhrie kepelemiako, we va kide puo Satan tinhüu bu u medu la mu medu la la di we Jihova mhodzü nu kejo kephouma mhatho chütuota ga? Satan terhuo kesuou mhicie dzüu bu kide puo u kelhou u rürei perhu se di nu Jihova mhodzü nu kemesa kemiatho kelhou puo lhoulie kenjü tuota ga? Thie uko la pephi pedu si geinu gukeshüu sü Jisu Khrista we. Puoe tinhü mhicie kerhu dzüu nunu u chü kesürhowatuo. Kephouma nunu u chü kemesawatuo. Pejokewa kephouma dieu nunu u sü phrashüwatuo. Mu kesia nunu u chü perheishüwatuo di penuo kijü hanu vorte. Thie themia kehoupuorei, we u thuo kelhou tha kehoupuo nu tuota zorei, themia bu rürei vo meholie kenjükecü kelhou tha kehoupuo nu tuota zorei, uko la krus geinu gukeshüue Jisu Khrista we. Tosie puo meholie liro we rheilietuo. Hauha n la mu a la Ukepenuopfü Jihova thuo phrakeshü Christmas dielieu we. Thetshe therhu zapuzayie pete Ukepenuopfü Jihova vie we. Thekha tsali khu 98, 98, tsali krütanie bu uko ta lashütuo. Rheilie Tsiedo kehouchie nu mhatho pie nie pesekeshü pete, nie nei shi di zhapu chükeshü la, nie pete pezie. Uko kerüsuo hauha khrie mu rhu di, mhako meza pie uko bu u nei di Niepuu kerüsuo nu kepekrokelie la, merei nu kekhruohi kekhoyakeshü pete rei pezie we. Uko mhathoko tsilieta liro, pa di kecü kekhrie nu rei kepekrotuo. Mia kro puo zha kenie se merei di, uko la mha kese pie ba, peteko rei lata mo di, ba di hau nu rei kepekro phreshücie. Kepenuopfü japie u kehou kecü, theja hakoha, kezha tsü mu krietuo di, peteko la kese pie ba, süla miapuorei tuota mo di, kecü kekhrie nu rei, uko keze di kepekro, kekrotho lacie kecü se peteko kieshüya. Huomia u merei nyi bita di kerükrei nu tuo morosuota liro, nieko tiepfhe dze sü pie lalie nu di nu se di nieko ki rei pushüya. Mizü pengou kese pie ba, nieko hakinu pa liro pa di se lie kerieu nunu, nieko thuo nieko dodzü chülie rei vi. U tsüphrümia kepelemiako, puotei hauha, kerüsuo mhatho hauha, khrie mu rhu di, nie kehoupuorei vor di nie ba nu, zhapu chükeshü la, nieko pete pezie ho. Tsie uko keze di, mechü kecha chülie di kehou bu tsilie di pa di thehe nu kepekrotatuo. Kepenuopfü die nu nie rüchükelie süha se di kecha chülie, Niepuu ze kerüchülie sidi kehou bu tsilietuo we. Tei pesotho gei keba, kekhrie Niepuu. Hieko bu, no hieko la penuo kevor. Hieko kediu, hieko kelakelieu. Kemerü pie hieko tsükeshü, hieko siedze kenyi, hieko bu n geinu ngukelie. Kenei hauha nu thie keze, kepekro kekrotho di, n kerüsuo nu puotei hauha pevokelie la, n pezie we. Puotei hauha se di, no hieko la penuo kevor, hieko bu rükra kesa lashüliekevi. Hieko thaki kecü puo nu tuo si, hieko bu hieko meho kesa lashüliekevi. Hieko pfhü kesa lashüliekevi. No n die nunu hieko rüchükeshü, n dieko la rei n pezie we. Tsiedo vor di kepekrokelie pete, no japie mia puo kecü chü phreshükelie chücie. Huomia, Niepuu online nunu rei hieko ze di kekrotho ba mecie. Hieko süko sürei pie n peleshüya we. Niepuu no hieko mia puo kecü khruoshü di, hieko bu no hieko la penuo kevor hakoha rükra di hieko nei hieko nou mvü. Siro Christmas tei hauha bu hieko la puoca neikecü Christmas puo chü. Sidi a Niepuu, hieko kikecü tha puo nu tuo sikecü hieko bu hieko pfhü kesashü, hieko kikecü puo nunu thie ha ketso vorlie si hieko bu hieko meho kesa di n thezie lalie. Mu siro Niepuu, kepele nu rei hieko dodzü pevikuolie di, puotei hauha ze di hieko bu tuo kehie lashükelie chücie. Hie n nuonuoko n mengu di, n kerüsuo nu vor di n zapu chükeshü pete, no japie tsüshükelie chücie. Hieko bu rünyükelie, sikelie die tsüko hapie hieko melou nu shülie di, hieko bu tsüko ha chü mu ze di, n za chü kemeyieshükeliemia chü phrecie. Hieko mhathoko chütsiliete n pezie, hieko hakinu pa di, Niepuu no japie n kehoukecü, n thejavieko kezha tsü mu krie latuo, no japie ha mho gei rei shü di, hieko bu hakoha kezha tsü mu krie di, n kekhrie, n keviko rükra, no hieko la penuo vorkecü, hieko bu rükra di, no hieko la chükeshü krus geinu chükeshüko rei rükra. Hieko bu si di, n thezie di, keze kepekro, kekrotho di, puotei pevo lakelie chücie, Jisu a rhakelie za nu chashüya we. Amen. Pete pezie ho. Hello. Uko pa liro, pete rei, U tie pfhedze pie phrelie di kinu vokelie chücie, mia pete la dze pie ba sikecü la kitie pa liro tsareko nu, uko khriesarüko tie pfhedze dze pie keba zashü ba, süla pete rei u ya pie phreliecie kecü se di nieko pesishüya.